এখন জনগণ পাবে। Hey, nwng tamo thok tongni, khatera nwng. Hello, khulumkha jotono, welcome back to my channel. Chini ma pha rok bwsa bwtwi no school o holo bwsa bwtwi gyan buddhi lab khaina twi. Chini jibono mungsa kisu agai thangmana twi. Boni life tei o future tei o thangwi bo tini life tei o growth khaimana twi. Ta school o jodi nini safety kwrwi khai, tei ma pha rok khe belai khe secure wngthai. Je ani bwsa school o thangwi safety khai tongdi tongna kwrwi. Jokhon nwng je ekta school o nwng lekha porini thangkhai, nini bwsa bwtwi rok jokhon master rok bai baksa nwng safety kwrwi, nini bwsa safety kwrwi, tei bo ma pha khai secure wngma thai je bini bwsa bwtwi no school o holoi safety wngno hinwi. Chwng bui lekha porio, gyan buddhi chwng thik khe chwng sio. But chwng bui tei o swijak kwrwi. Nwng tini life tei o borok bai kok sanani, borok bai kam khai tongnani, chanani. Noitikota no nwng nini je tei bastobota tei o nwng nij theke nwng develop ma khaio. Tei tini nwng bai ekta kok share khaina wngkha de Bangladesh tei o Bandarban district tei o Lama upojela o jaga o ekta school ni Tripura chwrai kaisa bai bo bai kisa, bo bai baksa ekta harassment wngmani, baksa nirjatona bono khaimani. Tei video o nokno kisa khe yang footage ba phunuknani try khaino, nok nai tongdi. জনগণরা দেখুন, এক্ষুনি সাথ থাকবে। কোনোদিন আমাদের পাড়ার মেয়েরা কোনোদিন সাবধানে এখানে পড়াবো না, রাখবো না। আমার মেয়েকে দেখুন, মুখ বন্ধ করে মেয়েরা সিসি ক্যামেরা বন্ধ করে আছে নির্যাতন করার জন্য। অজ্ঞান অজ্ঞান হয়ে গেছে, পানি মাথায় দিয়ে তো উঠে না, আমাকেও তো চিনে না। মানসিকভাবে জ্ঞান হারিয়ে ফেলছে, কিভাবে মানসিক জ্ঞান হারাবো আমি জানি না। কিভাবে? এই স্যারকে আমি জীবনে চাই না, ফরিদ স্যারকে আমি জীবনে চাই না, এই সাথে স্কুল আর যেন দেখতে না চাই আমি, আর দেখবো না, আর দেখতে চাই না আমি জীবনে। আরো এইভাবে আমার মেয়ের মতো আরো অন্য ছাত্রদেরকে ক্ষতি করবে যে। কেন, আমার মেয়ে কি ক্ষতি করেছে? মুখ বন্ধ করে দেবে। Nwng tamo thok tongni, hey, nwng tamo thok tongni, khatera nwng. Guys, মানে আমরা টিচারটাকে নিয়ে কি করবো এখনো, মানে ঠিক মতো বিচার পাচ্ছি না আর কি। যে টিচারটা একটা স্টুডেন্ট, মানে এখনো 5-6 বছর রানিং, মানে সে স্টুডেন্টটাকে একটা মার দেওয়া কি ঠিক আছে? এই যে শিশুটাকে মেরে দেওয়া হয়েছে একেবারে। এই যে এনার আম্মু। এই। মানে আপনারা বিচার করুন যে একটা শিশুকে এরকম মার দেওয়া কি সঠিক নাকি বেঠিক? Oi, yabe ro sason live choli tong bro nai to. পশু, পশু, বিবেক পশু। মানুষগুলো এভাবে দেখে, নিজের বাবা শিখায় সাথে সাথে চাপিয়ে মারতেছে। সরকার লোকেরা যদি এরকম করে, তাহলে এই জনগণরা কি করবে? আপনারা বিচার করুন। Bangali khle. To bo bono nirjaton khaika abo. To o jaga phir o hwnkhe o gyani wngwi thangwi paiwi tarpore buma bupha rok, para protibesi koyekjon thangkha. To thangwi nungba je toi nugwi bo naki bo bumano siniya wngwi tongkha. To birat hamya wngkha bo. Buma phaiwi je speech rwkha, buma phaiwi je protibad khaika bwsani bagwi. So omo lai birat commendable ekdom. So proud je ari khai se kiriya bade sakango phaiwi actually fight khaijaknai. Because takti jugo kyono biswas khaimaya, trust khaimaya. To aboni bagwi chwng jotobo chwng bai baksa baksa chwng hamya wngkhai sakango phai kok sajaknai kirithai kwrwi. Mano je o chwrai bo video phai barai khai video taio nungwi mano je o chwrai bo barai khai kirima, bwsak taio kirima karwi thangjak. To bo primary school o porio, to class 1 ni class 2 o porina, to bini 6 bosor. To ekta school teacher, je teacher rok student rokno phwrwngo, he, tini sikha rwthai, tini gyan rwthai jagao. To amtwi kosong khai jodi student rok bai jodi aro khe behave khaio hinkhai, to o chwrai rok bo tamo sikha manthai, tamo gyan manthai. Parents rok bo barai khaiwi ekta school o chwrai rokno lekha phwrwngwi je ani bwsa je gyan manno. To bongbo barai khaiwi o jinis bai adjustment wngthai. Ani thought, ani opinion, business borok rok tong, chwng Tiprasa borok tong, Chakma pho, je bong pho, je pho chini je education system chwng je mane wngno aro imni bade wngno borok rok khub easy target mango. Jeswk jagao chaya khaiya bagwi bo chini borok rok je chaya wngwi thango. Borok arai khe Bangali je teacher ba arai khe khai bono phasai naio. Iskai arai khe khaio hinkhai to je chwrai rok bai baksa arai khe hamya wngkha. Bo mokol bai nukya tongthok je bini bwsak daio, arai khe tang tang khe bugui rubunoi, arai khe kasa kasa khai wngmani. Chini ma pha rok lai school o hwnkhe teacher rok ni yago phwrwngjakno, gam sikha rwjakno hinwi borok lai safety hinwi ma kha ka o. To bo barai khe aro phasai jaknai. Ani opinion le Bandarban no iro je arai khe student kaisa Tripura je chwrai borok bai baksa. Aro ni singya kwbang jagao amtwi kosong hai khe kwbang yaksi yagra nungwi mano. Video khai chwng social media nungwi se amtwi chwng sio. Je arai khe situation ba hamya wngkha. Jodi wngna lagwi awaj tisago, khorang tisago, tini chwng lagwi protibad khaio hinkhai chini sorkar rok aswk value khai glak. But bongni mane news rok bo amtwi kosong khai ka glak. Aswkni Bangali rok bwswk hamya wngkhai, chaya wngkhai, je kono ekta situation dai wngkhai, obo kintu sorkar o ekdom nirokho porokho babe khuti khuti no obono bo gam khai naio. Indigenous borok rok bai baksa bwswk wngkhai, tini bo isok value khaiya. To khana soni amtwi kosong, aro amtwi kosong khai gotona nungno. Mane chini, mane Tripura borok bai baksa, mane Bangali rok thangwi hor rwkha. Chini Tripura khoroksa borok bai baksa chaya wngkha, hamya wngkha, bini rok bai baksa hamya wngkha, chaya. Bwswk yaksi yagra kwbang amtwi kosong khai kwbang chini amtwi kosong situation wngwi thangwi se phaio. To nainai nuknai imini lagwi chini sorkar je ekta gam khaiwi imtwi kosol je a rakhi wngya. Imtwi kosol lai kyo sani imtwi kosol lai wngnai. But kisa phabo jodi sorkarni ektu response mango, sorkarni jodi kisa ektu support mango hinkhai, so bongni bagwi kisa ektu life daio develop wngkhamung, chini borok rok bo kisa ektu growth wngkhamung. So hambai jotono bo, kam tongdi jotobo, malai nara next video rogo norok bai. Bye bye, see you all.